yn adran y Cobiau Cymreig y dosbarth i'r Ebolesi neu adferch sydd yn blaenau heledd. Dyn ni'n joio'r awyrgylch yma. Mae'r ysbryd sy'n cael ei dangos gan yr ebolion yn gynt a'r Ebolesi nawr, mae'n tanio'n llythrenol. Ti'n sôn gynne am ti moyn rhywun sydd yn dod mewn ac yn gweud drychwch arno fi. Mae yna llon lle o drychwch arno fis yn fan hyn yn dos. Yn union, yn union. A beth i ni ddim weithiau falle yn gallu dangos achos ti'n modd, ti'n colli ambell i beth, yw mae'r rhain yn llawn ysbryd ac oedd yna dipyn o beth wedwn ni ymateb gan y gynulleidfa, lot o chwerthin ac oedd yna... Do, ydych chi'n gweld bod y sŵn ar awyrgylch yn hollol wahanol i'r adran eraill tra bod y Cobiau i fewn. Dyma Daniel Hughes y beirniad o ardal Landysul ac Gethin Williams Ynys Môn sydd yn yr ail safle 2-5-5-4 ac dyma ni Gadlys Tywysoges Up Dafydd wrth y march Casgo Brenin Dafydd ac allan o Rhydeilian Zarina. Casgo Brenin Dafydd yn enw cyfarwydd i'r sioe ymwybydol. Yn cyn enillydd Cwpan Siôr Tywysog Cymru nôl yn 2016 dwi'n meddwl. Os yw'r cô'n iawn. Ond ie, mae o'n gadael marc, mae yna stoc dda o amgylch, mae yna llu o gesig yn mynd tuag at Brifo Casgob i ddefnyddio'r march. Gyda'r rhain, yr Ebolesi, ti'n edrych ar cesig y dyfodol? Dwi'n meddwl, ie, dyna ydy'r nod. Mae'n rhaid i fi, dyna dwi'n edrych amdano pan dwi'n edrych ar dosbarth Eboles. Rhywbeth fydd yn gaseg magu'r dyfodol, gan bod ni'n magu adre, bod y teip yn iawn, mae cywirdeb, a bod nhw'n benywaidd hefyd, bod nhw'n edrych y gair Saesneg maternal. Ond ie, mae'n ambell un yn fan hyn. Dwi'n meddwl bod yna potensial dda i'r cesig a'r Ebolesi yma i'r dyfodol. A mae adran yn dipyn o ddileit y ti fyd? Yndi, dyn ni'n cadw cwpl o'r Cobiau adre, cwpl o gesig, gyda ni march adran adre. Dyn ni ddim yn ddangos gymaint o hynny o'r rhai ni, ond dyn ni yn neud dipyn, wrth gwrs mae Gwyneth Griffiths Brydwen Dyffryn Gwy sydd yn edrych ar dybyddus, dyn ni'n dangos ar ei ran hi hefyd. Felly dipyn o diddordeb yn y Cobiau. Ringside Dolly Bird yw'r Eboles yma, wrth y march Sianwood Altior, cyn enillydd y sioe frenhinol, ac allan o'r gaseg y London Glamour Girl. Yn bechnogaeth Kate Williams o Gaerdydd. Pan ti'n edrych ar yr cesig o ran beth fydden nhw'n neud hefyd yn y dyfodol, ti'n modd o ran i bwrpas, nid dim ond i fagu, ond beth fydden nhw'n neud o ran gwaith? Mae potensial iddyn nhw'n neud unrhyw beth. Mynd mlaen i wneud ceffyl emerchogaeth, wrth gwrs mae'r gyrru yn rhywbeth sy'n gysylltiedig iawn ar Brydau Cymraeg achos bod nhw'n symud mor dda ac gyda nhw'r rhywbeth ar action sydd yn deleitio pawb. So ie, mae posibilrwydd, a hyd yn oed, dwi'n rhaid yn gystadlu chwaith, allan nhw'n mynd i cartrefi i fod yn happy hackers mewn ffordd, i fod yn marchogaeth hamddenol. Felly ie, a dyn ni'n ffodus iawn, maen nhw wastad i ddeud bod y Brydau Cymraeg, Cobiau Cymreig ydy'r bryd gorau yn y byd ar gyfer marchogaeth a gyrru. A dyma rhywbeth mae'r cymdeithas wedi gwthio erioed, a dwi'n meddwl bod o'n wir fyd. Cyfle i Daniel i gael golwg fanylach ar bob un o'r Ebolesi. A'r traddodiad o gerdded oddi wrth y beirniad cyn rhoi trot fach yn ôl. Ac mae cyfle, wrth gwrs, i'r adferch i rannu'r dosbarth gyda'r Ebolesi. Brydfa Cors Caron, wrth gwrs, Cors Caron Caredig yw'r Eboles yma, wrth y march Northwick Notorious, enillydd tan gyfrwy yn y sioe frenhinol ac allan y Cors Caron Cati. Wrth gwrs, Brydfa Cors Caron o ardal Tregaron, ac Dafydd yn amlwg yn un arall sy'n cadw mlaen cenedlaethau o magu'r cyffylau ac pob lwc gobeithio geith y rhosglwm yn y dosbarth yma. Exhibit 2551. And that's Kate Williams with Ringside Dolly Bird. Fourth prize goes to exhibit 2518. And that's
That's Brydfa Cors Caron with Cors Caron Caredig. Fifth prize goes to exhibit 252. Sixth prize goes to exhibit 252. Well, Brad, this is a pinnacle for a great season for this filly. Yes, yeah, we've had a great season. We've won the Royal Welsh National Foal Show, and yeah, to come to Winter Fair to win that is a great achievement. So. It was a nice class of fillies as well. Oh yes, a very strong class. So yeah, very grateful. So back out in the spring, do we think? Yeah, hopefully, yeah, all goes well. So. Have you got any more here today? No, that's it today. That's it. You're done. Yeah, finish it today. Oh, congratulations, Thank you very much. Thank you. Presenting the rosettes. A cyfle nawr I ni gyd I werthfawrogi yr Ebolesi gyda'r adran dy Brynithon Billie Jean. Yn amlwg yn dipyn o ffefryn gyda'r gynulleidfa. Eiddo CJ Merrick a Brad Merrick wrth I fodd o flan y cylch. Brynithion Billie Jean. Hapus.